Ӟечбуресь! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Валентина Русаева. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Игра ёросын карантин ялэмын. Отысь куинь гуртъёсын адямилы кышкытлык вайись штаммен кылобурдо грипп шараямын. 2 миллион манет шыръямын Шарканысь Воткинске но Бодьяе нуись сюресъёсты лэсьтыку. Маин со герӟаськемын? Будоз мерттон, уриськон но нылпиосын школаын быдэстоно мукет ужъёс. Катэз тӥян луэ яке уг? Светлана Добрякова тодматоз. Нош Борис Петров вуылӥз омыр-десант войскоослэн нуналзылы сӥзем ужрадъёсы. ВДВ-ын службазэс ортчемъёс сое лумбыт пусйизы. Табере радызъя. Туннэ нуналысен Игра ёросын карантин ялэмын. Татын бурдо грипплэн тужгес кышкыт штаммез шараямын. Соин висён адямилы но палаське, иворто ӧнерчиос. Таин ӵош туннэ тодмо луиз: кышкыт висён шедьтэмын Дэбес ёросысь кӧня ке гуртъёсын. Югдурен тодматоз Роман Вагинов. Пӧртэм службаосысь ӧнерчиосты огазеясь Пошгуртын улӥсьёс ноку ӧз адӟылэ. Ӵапак татын бурдо грипп висён туннэ шараямын. Соин сэрен пуктэмын нимысьтыз пост. Ульчае котькуд пырись техника эскериське, чаклаське. Та дыре тодмо: висись бурдо шараямын 50 аресъем кышномуртлэн азбараз. Вазенгес бурдоосты со трасса вылысь палэнысь вуэм вузчилэсь басьтэм. Чакласа возёмы 21 нунал. Пока татын озьы ик сыломы, питранъёсты дезинфицировать томы, кликроцидмы пока вань, машинамы вань. Учком сэре, ма луоз. Ветло медикъёс, температураоссэс мертало калыкъёслэсь, потому что висё, ну, кутске калыклы но шуса. Сыӵе штамм шедьтэмын. Игра ёросын карантин ялэмын. Вируслы вӧлмыны сётоно ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Соин сэрен вань та 15 бурдоос быдтэмын-сутэмын, лэсьтэмын дезинфекция. Ветеринаръёс та дыре юртъер котырысь тылобурдоосты сак чакласа но пытсаса возьыны ӵекто. При любых признаках заболевания птицы или животных необходимо сразу же обращаться в ветеринарную службу, на ветеринарные станции, потому что признаки всех болезней, все болезни начинаются одинаково. Это вялость, это шаткая походка, это взъерошенность оперения. Карантин ялэмын бере, нокыӵе бурдоосты Сепожысь но мукет гуртъёсысь палэнэ вузаны лэземын ӧвӧл. Озьы ик курексилез но пузэз. Вируслэн эшшо кык очагез шараямын тани татын, Зура черкогуртын. Кызьы али асьтэос адӟиськоды, ужа контрольно-пропускной пост, нош калыклэсь тазалыксэ сак эскерыса возё эмчиос. Проведена лабораторная диагностика. Все анализы направлены на исследование в город Ижевск. Если в очаге и близлежащих домах будут проявляться признаки заболевания птичьего гриппа, то они незамедлительно будут госпитализированы. Та дыре озьы ик тодмо ни: бурдо грипп шараямын на Дэбес ёросысь Тольён гуртын. Отын но ветеринаръёсын чаклан ужъёс нуисько. Озьы ик бурдоос бырыны ӧдъязы Дэбес ёросысь ик Варни гуртын. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Балезино ёросын бадӟым тылпу кысэмын. Татысь Базаны гуртын склад ӝуаз. Спасательёслэн ивортэмзыя, тылпу 200 квадрат метр вылын кузёяськиз. Гомась тыл 50 рулон турынэз быдтӥз но юртлэсь липетсэ куашкатӥз. Пожар кылдонлэн мугез али эскериське на. Туннэ нуналысен 20-тӥ куарусёнозь Удмуртиын тылпу кышкытлыклэсь утиськонъя режимъя ватсаса куронъёс кутэмын. Тылскыны лэземын ӧвӧл шаерысь вань тэльёсын. Элькун кивалтэтлэн кутэм пуктэт нюлэс ваньбурез утёнэн герӟаськемын. Куронэз тӥясьёслы 4 сюрсысен 500 сюрс манетозь штраф чакламын. Нош тэльын потэм тылпу бадӟым ыштонъёс вайиз ке, уголовной уж но ӝутэмын луоз. Кам шурысь векчи калиен лэсьтэм асфальтобетон вӧлдӥзы Якшур-Бӧдья — Шаркан но Воткинск — Шаркан сюресъёс вылэ. Выль амал 2 миллион манет котыр уксёез шыръяны юрттӥз. Выль вӧлдэм сюресэз чакланы вуылӥзы элькун но ёрос кивалтӥсьёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Шекъёс шараямын ӧвӧл, нош йылпумъяса верамын, элькунысь сюресъёсты лэсьтонэз азьланяз но шаерысь векчи калиез кутозы. Азьвыл сое Свердловск улосысь ваё вал. Сюрес дун гинэ кали дунэз 70 процентлы будэтӥз, нош али быдэстэм ужъёсын 2 миллион манет пала коньдон шыръямын. Мы получаем существенную экономию, поэтому однозначно мы эту технологию применять будем. Мы это будем применять на всех шести дорогах, которые сейчас у нас по республике ремонтируются. Пять в составе приоритетного проекта «Безопасные качественные дороги» и шестая дорога по федеральной устойчивой программе, федеральной целевой программе устойчивого развития сельских территорий. Нош шаерысь ужбергатӥсьёс капчиятэм 1-ысен 3 процентозь займъёс басьтыны быгатозы. Соосты висъялоз та удысэз азинтонъя Удмуртиысь фонд. Нош отчы федерал субсидиос но элькун бюджетысь коньдон вуоз. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин пусйиз: Удмуртия 32 миллион манет котыр микрозаймъёслы коньдон висъялоз. Али вакытлы уксёез сётон луонлыкъёс эскеремын ни. Займлэн процентэз юнматэмын луоз компанилэсь ужаны быгатэмзэ эскерыса. Нимаз чакламын луоз выль усьтэм ужан интыос но поттэм коньдонлэн быдӟалаез. Выльдӥськиз Россия азьмуртлэн кадръёсъя резервез. Отчы улос но кар кивалтӥсьёс, Кун Думаысь депутатъёс, Федераци Кенешлэн ёзчиосыз но ужбергатӥсьёс пыремын. Россия азьмуртлэн резерваз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов но Ижкарысь механика заводлэн коммерция кивалтӥсез Олег Сапожников пыртэмын. Оглом 138 мурт. Вытъёсъя гинэ 1 миллиард манет котыр пунэмъёсты берыктыны быгатӥзы суд приставъёс куать толэзь куспын. Со сярысь вераз управленилэн кивалтӥсез Игорь Наговицын. Нош оглом ӝыны ар куспын 400 котыр уж кагазъёс дасямын, пӧртэм бюджетъёсы 2 миллиард манетлэсь ятыр коньдон берыктэмын. Игорь Наговицынлэн верамезъя, туэ азьвыл аръёсы сямен ик суд приставъёс пӧртэм амалъёсты ужазы куто. Тыриськонъёсты тросэн люкам адямиос нырысь ик кышкатско, ваньбурзы арест улэ сюре ке. Озьы ик пунэмъёссэс ворсаны тыршо, соосты кунгож сьӧры потыны уг лэзё ке. Валтӥсь суд пристав озьы ик пусйиз, мынӥсь арын тыриськонъёссэс ворсаны дыртӥсьтэм адямиос тросгес луизы. Мийым быдэс ар ӵоже миллион котыр уж кагазъёсты приставъёс судэ келязы ке, туэ ӝыны ар куспын соос 700 сюрслэсь ятыр ини. Коньдонэ берыктоно ке, со 53 миллиард манетлэсь ятыр дырыз дыръя тырымтэ пунэмъёс луо. Туннэ омыр десант войскоослэн нуналзы. Сое Ижкарын лумбыт пусйизы. Митинг, шествие, бырем десантникъёслы сяська понон, концерт радъямын вал. Под знамя! Смирно! Равнение налево! ВДВ — со зэмос воргоронъёсты дасясь школа, пусъемын вал митингын. Уноез омыр десант служба пыр потэмъёс бадӟым уж нуо пиналъёслы атыкай шаерез гажан мылкыд пыӵатонын. Соосты сӥё-дано ӟечкылазы ужрадын. ВДВ войскоосын куинь ар службазэ нуиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов но. Ар но ӝыны Тулаын, собере сомында ик Югославиын. Али но эшъёсыным кусып возиськом, шуэ. Нош куд-ог тодэ ваёнъёссы егит солдатъёслэн но азьвыл служба нуэмъёслэн али но тупало. Помните, спортивно-массовый праздник по воскресеньям? Да, конечно. Если праздник, то активный. Если отдых, то, нет, если отдых, то активный, если праздник, то спортивный, всё правильно, да. Да, чем бы солдат ни занимался, лишь бы устал. Устал. Да, да, да. ВДВ-е шедён понна Ярослав Семёнов юри куинь пол парашютэн тэтчи, шуэ. Али сыӵе луонлык сётэ асьме пиослы Пирог гуртысь аэроклуб гинэ. Ӵапак отын ассэ армилы дасяз Пичи Пурга ёросысь Пуро-Можга гуртысь Сергей Долганов. Мон братэ, братэ мынӥ, мон солэн пытьыезъя. Со татын ик тэтчай, сразу мон Октябрьский райвоенкоматысь кошки вал, городысь. Парашютист марме вал ни уже. Ах ты ещё, пе, парашютист, ну. Всё, когда ты успел? Сергей Долганов Ижкаре десантникъёслэн люкаськоназы котькуд ар вуыны тырше. Та нуналэз зэмос праздникен лыдъя. ВДВ 88 ар талэсь азьло кылдытэмын. Кык ар ортчыса юбилей. Солы дасясько ини Удмуртиысь десантникъёс но. Вуоно арын Иж тымет дорын монумент пуктэмын луоз. Проектэз дасяз Удмуртиысь десантникъёслэн союззы. Солэн ёзчиосыз оско, та инты азьвыл дыре службазэс ортчем но туала десантникъёслэн но пумиськылон интызы луоз. Борис Петров, Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош статистика улос службаын лыдъязы, кӧня коньдон кулэ луоз анай-атайёслы пиналэз нырысетӥ классэ дасяны. Шаеръя шоро-куспо лыдпус 12 сюрс манет поттэмын. Та лыдпус мийым арен трослы уг висъяськы. Бадӟым люкетэз коньдон, дӥськут но пыдкукъёс басьтыны мыноз. Ӧнерчиослэн лыдъямзыя, пиослы 5,5 сюрс манет пала кошкоз, нош нылъёслы 6 сюрс манетлэсь ятыр. Нош шаерысь школаосын дышетон программаоссэс дасяло. Выльдыса, воштӥськонъёс пыртыса, дышетӥсьёс соосты нырысетӥ куарусёнлы вуттыны кулэ. Отын нимысьтыз пусъёно пиналъёсты школаын уже кысконэз но сотэк быдэс мертонэз. Уриськон, ву кисьтан, катэз тӥян лыдъяськоз. Туала куронъёсъя анай-атайёс нылпиоссэс школаын ужатэм понна одно соглаш луэмзэс кагаз вылэ пусъё. Туэ но Завьял ёросысь Шаберды школаын ваньзы гинэ юрттэмзэс пуктӥзы, но кыкез пумит луизы ик. Со сяна, пиналъёсты ужатэм сярысь школа уставе но пыртэмын. Одно ик со мед луоз гожтэмын котькуд дышетӥсьлэн рабочий программаяз, образовательный программаын. Ӧвӧл ке гожтэмын, малы, шуом, тани ми пичи классысь нылпиосты поттӥмы бакчае, ма пумысен. Тани технология урокын, кыӵе сиён, мар сиён, кызьы будэтэ, кытын будэтэ. То есть со котькуд дышетӥсьлэн гожтэмын кулэ луыны. Школа бакчаын вань емышъёсты пиналъёс будэтыны юртто. Тани кыкетӥ классын дышетскисьёс каникулэ потон азязы ай «Окружающий мир» уроказы бобы но фасоль мертыса кельтӥзы. 1-тӥ сентябре лыктӥзы ке, паймозы ни, макем удалтэм емышсы. Нош сиськонниын пӧрам сиён пӧлысь адӟизы ке, уката но шумпотозы, шуэ школаын кивалтӥсь. Но будэтэм емыш сиськонни ӝӧк вылэ вуытозь одно санэпидемэскерон пыр потэ. Аслад бакчаысь аслад ук со всё равно. Тани, шуом, али школаын уг сюке сюдо, нылпи садын гинэ, со салат но, петрушка но, укроп но сиёназы тыро, нылпиос ачиос но кура: где зелень? Где зелень, шуо со. Витамин ук со, аслад бакчаяд. Школаын сад-бакча воземлэсь номыр уродзэ уг адӟо асьсэос пиналъёс но. Да, я полностью согласна с тем, чтобы ученики работали в огороде, так как всё-таки они приходят в школу, они учатся там, учителя дают знания, директор заботится о нас. Я думаю, что мы должны помогать развиваться огороду, чтобы он не отцветал, чтобы он рос. Также мы же сами питаемся в столовой, нас кормят этими овощами. Нош школа столовойын быдэс ёросъя сиёнзы тужгес дунтэм луэ. Уго асьсэлэн бакчазы сюдэ. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо удмурт кылбурчилэсь Степан Широбоковлэсь нимзэ данъяса, Дэбес ёросын «Дэбес уӵы» нимо премия юнматӥзы. Лауреатъёсты пусъён кык категориосъя чакламын. Нырысетӥез 8–7 аресъемъёслы, кыкетӥез 18 арес но солэсь бадӟым арлыдъемъёслы. Нырысетӥосыз дано нимез басьтӥсьёс туэ ар пумын тодмо луозы ни, соосты пӧртэм конкурсъёсы, ӵошатсконъёсы пыриськемъёссыя быръёзы. Утчаны тыршомы, шедьтыны адямиосты, кудъёсыз кыӵе ке но творческой ужен выро, тыршо, гожъясько, кылбуръёс, веросъёс гожъяло. Соосты куд-огезлэн, оло, печатланы мылкыдыз но, дӥсьтонлыкез но, оло, уг тырмы. Сыӵе калыкъёсты тыршомы шедьтыны. Россиын анай кылын кырӟасьёс пӧлын нырысьсэ «Этновидение» ортчоз. Россия телефестиваль интерактив амалэн радъяськоз. Пыриськон понна улосвылъёс 1-тӥ гудырикошконысен толсур пумозь устооссэ кырӟасьёсты быръыны кулэ. Соос ик «Этновидение» фестивальлэн финалаз но шедёзы. Гала-концерт куартолэзьлы чакламын вормисьлэн улосвылаз. Нош Удмуртиын туэ сизьыметӥзэ ини «Элькуновидение» улоскуспо вожвылъяськон ортчоз. Тодмо луоз, финалэз луоз 20-тӥ коньывуонэ. Конкурсэ Удмурт Элькунысь ёросъёсысь но каръёсысь сяна, Россия улосвылъёсысь но удмурт кырӟан быдэстӥсь нимаз кырӟасьёс но коллективъёс пырисько. Соос ваньзы ик ас интыосазы вожвылъяськыса вормисьёс луо. Туннэлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.